Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv nyiam koj lawm los yog kuv Rwg Yaj kuj muaj lub caij lub nyoog zoo tshaj plaws uas kuv tau los ntsib rau peb cov phooj cov ywg cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua los yog saum YouTube. Zoo siab hnub no yog kuv yuav los muab ib txog khawv koob muaj lub npe hais tias pob txha ntses daig caj dab na, coj los qhia rau peb sawv daws txhua txhua leej txhua tus tau kawm thiab tau coj mus siv nyob rau hauv lub yim neej nyob rau hauv lub khoj phua. Tab sis li cas los xij peem thov zam lub txim pub no ntau rau kuv nyiam koj lawm los yog kuv Rwg Yaj. Thov zam txim rau cov laus cov ib txwm yog cov xib hwb uas txawj khawv koob, yog txawm hais tias qhia tsis tau zoo los nej cov niam cov txiv, nej cov kwv cov tij cov neej cov tsav sawv daws txhob xav li cas thiab ho zam lub txim pub rau kuv Rwg Yaj los yog nyiam koj lawm. Ib zaj khawv koob, zaj khawv koob no yog ib zaj khawv koob uas kuv kheev siv los lawm yeej zoo tshaj plaws thiab yeej leej tshaj plaws nyob rau hauv kuv yim neej uas kuv tau siv los mus yog zaj khawv koob pob txha ntses daig caj dab. Tej zaum yeej muaj leej puav los yog qhov leej kuj txawj lawm, tab sis tej zaum nyias kuj muaj nyias txoj yom. Ces ntawd vam thiab cia siab hnub no kuv kuj coj caw rau peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua txhua leej txhua tus yom. Kuv yuav muab txoj khawv koob no coj los qhia rau peb sawv daws tau kawm thiab tau coj mus siv rau peb yim neej, tsis hais cov laus cov hluas, tsis hais me tub me nyuam yom. Xab maim no peb nyiam muab ntses coj los ua pluas zaub pluas mov los yog peb nyiam noj ntses, yog li ntawd tej me tub me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus thaum lub sij hawm noj ntses daig caj dab lawm yom, peb yuav ua li cas thiaj li keb khais tau los yog zaj khawv koob no nws kuj tsis yog hais tias yuav zoo rau ntses daig caj dab xwb. Zaj khawv koob no yog ib zaj khawv koob uas koj noj mov ncia los yog noj mov kem ntawm koj tus kheej los yog leej twg los xij peem koj xam maj coj los siv ua dej rau haus los yeej tau tsis ua li cas na. Noj mov kem los yeej zoo ib yam nkaus thiab kuv kheev siv los lawm. Yog li ntawd coj los nthuav qhia rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus tau kawm thiab tau coj mus siv rau lub yim neej yom. Yog li ntawd zaj khawv koob no kuj tsis ntev, coj caw rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws los mus kawm zaj khawv koob no na. Zaj khawv koob no yog ib zaj khawv koob uas lawv tuaj hais tias lawv noj pob txha ntses daig caj dab lawm xwb ces tsis tas koj yuav ua rau ib tais dej los yog tsis tas koj yuav ua rau ib qho dab tsi rau lawv noj. Tab sis ntshai tsam lawv tsis ntseeg los koj ho ua rau khob dej rau lawv haus los yeej tau tsis ua li cas na, ua rau khob dej rau lawv haus los yeej tau tsis ua li cas, tab sis kuv kheev siv los lawm. Xws muab tej me tub me nyuam noj ntses daig caj dab, noj pob txha ntses daig caj dab tej los yog lwm lwm tus noj ntses daig caj dab lawv tuaj hais rau kuv tias lawv noj ntses pob txha ntses daig lawv caj dab lawm no xwb ces kuv twb xav lawm xwb ces ib pliag xwb ces tos nco xwb nws kuj cia li ho pawv lawm los kuj muaj thiab. Qhov no yog qhov kuv kheev siv. Thiab tas ntawd lub sij hawm me nyuam noj ntses lawm yog thaum lub sij hawm ntawd koj yeej xav lawm ces koj yeej ua lawm ces nws yeej laib raws li yus lub siab xav thiab. Laib raws li yus lub siab xav, me nyuam noj los kuj tsis muaj qhov khooj qhov kha, tsis muaj qhov yuav daig rau me nyuam tej caj dab lawm yom. Yog ntawd vam thiab cia siab tias kuv coj los coj caw qhia rau peb tsoom phooj tsoom ywg. Tus ho xav kawm los haj yam zoo, tus ho tsis kawm los kuj tsis ua li cas na. Qhov no yog muaj lub siab dawb paug coj los qhia rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau kawm. Yog li ntawd kuv yuav los qhia zaj khawv koob no, zaj khawv koob no hais kuj tsis yog lus Suav tab sis hais Suav kuj tsis paub na, tab sis mas lawv kuj hais tias yog lus Suav. Ces zaj khawv koob no hais li no na: Faj txais kav lej xya, kwj keem kwj yob tshuab, ci ceem ci leem txhij, ceem ci leem tsheej thaj. Ib zaug ntxiv thiab yog, zaj khawv koob no hais tias faj txais kav lej xya, kwj keem kwj yob tshuab, ci ceem ci leem txhij, ceem ci leem tsheej thaj. Ib zaug ntxiv thiab tsam peb sawv daws ho kawm tsis tau yog, faj txais kav lej xya, kwj keem kwj yob tshuab, ci ceem ci leem txhij, ceem ci leem tsheej thaj. Ces zaj khawv koob no yeej muaj npaum li no los xwb, yog ntawd vam thiab cia siab muab qhia rau peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas peb muaj lub yim neej lawm, peb muaj me tub me nyuam lawm, peb yuav tau kawm coj mus siv nyob rau peb lub yim neej thiaj li tsis tau mus vam rau lwm tus nyob rau sab nraud. Yog li ntawd hnub no kuv nyiam koj lawm los yog Rwg Yaj yuav muaj lub siab dawb paug coj los qhia rau peb sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Peb xab maim no peb tsis zoo li cov laus thaum ub lawm, yog muaj khawv koob zoo los peb yuav tau ntiav es lawv mam qhia, tab sis peb xab maim no tsis zoo li ntawd na. Peb yuav qhia rau txhua txhua leej txhua tus kom tau paub thiaj tau siv mus lawm yav tom ntej. Thiab tsis tas ntawd zaj khawv koob ntawm no nws yog ib zaj khawv koob uas kuv siv tau deb deb tas zaj tas zog na, kuv siv tau mus deb deb tas zaj tas zog. Yog hais tias xu mus yog muaj nyob deb deb ib yam li qhov no puag Mes Kas lawv noj ntses dag caj dab los yog noj pob txha ntses dag caj dab los lawv hu los xwb los yus yeej xam maj ua tim no mus rau qhov Mes Kas teb los yeej tau ib yam nkaus, tsuas yog lawv hu tau rau yus xwb. Nyob ze los yeej tau ib yam nkaus na, nyob deb los yeej ua tau ib yam nkaus. Yog ntawd vam thiab cia siab tias kuv yuav muab coj los qhia li no rau peb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, kwv tij neej tsa sawv daws txhua txhua leej txhua tus tau kawm. Yog ntawd vam thiab cia siab ua tsaug rau peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus thiab vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tau kawm thiab tau siv rau raws li lub siab xav ua kom tau zoo ib yam nkaus li kuv ua thiab ib yam kuv khaws siv. Yog ntawd lwm lub caij lwm lub nyoog kuv mam li muab lwm lwm txoj coj los qhia rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau kawm nyob rau hauv YouTube, nyob rau hauv saum huab saum cua. Vam thiab cia siab ua tsaug ntau rau peb tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus mam sib ntsib dua yom, ua tsaug ntau na.